Malawi Today. Komo kwambiri sangwani choyamba tinene kuti maulemu onse akhale m'malo mwake. Chachiwiri mutilole kuti tithokoze kwa Malawi onse tsiku la lero pa 20 September chifukwa chosunga bata komanso mtendere pamene tikupitirira kudikirira zotsatira zathu. Komanso tithokoze nonse amene mwabwera madzulo ano nyumba muno, komanso nonse amene mukutimvetsera pa wailesi, komanso kuonera pakanema, komanso pa masamba a mchezo. Madzulo ano tabweranso kuti tipite kufotokozerera monga mene ulendo wathu ukuyendera pamene tikulandira zotsatira ku madera osiyanasiyana, komanso pamene tikulandira madandaulo, komanso pamene tayamba kuwunikira zotsatira zathu. Paja dzulo tinawulutsa zotsatira zingapo ndipo leronso tabwera ndi zotsatira zina zingapo. Choyamba tiloleni kuti fotokozerere kuti kodi kulandira katundu wathu tsopano tafika pati. Lero mene mati 6 koloko madzulo ano tinali kuti zotsatira zochokera kuma constituency athu 228 zafika kudzera makina, kusonyeza kuti kwatsala constituency imodzi. Imene yatsala ndi Nkhoma constituency kuno ku Lilongwe. Muja tinafotokozerera timayenekera kuti kumeneko tipeze constituency returning officer wina kuti amalizitse ntchito. Tinafotokozanso ndipo mutilole kuti tikumbutsire kuti pa polling station ina iliyonse komanso pa constituency tali center ina iliyonse tamata kapena kuyika zotsatira zathu pamalo poonekera, kaya ndi pakhoma kaya ndi pamtengo. Cholinga ndichokuti wina aliyense angathe kupita kukaona kuti zotsatira za pa polling station ino zinayenda motani. Tipitirize kupempha kuti chonde tisachotse zotsatira zimenezi, komanso tisazifufute kapena kuzisintha. Kuyika zotsatira zimotero ndi njira imodzi yoonetsetsa kuti wina aliyense akudziwa ndi kutsatira kuti chisankho chayenda bwanji. Tifotokozerenso kuti zotsatira zochokera ku madera 228 zimenezi zawunikiridwa pa district tale center. Pamenepa ma district returning officers athu akuyenekera kuti amalizitse ma summaries pa chisankho cha presidenti kuti zimenezo zifike kuno. Tifotokozenso kuti mene imafika lero 7 koloko madzulo talandira zotsatira kuchoka ku makonsolo athu okwanira 34, kusonyeza kuti tatsala ndi makonsolo awiri amenewa ndi Lilongwe komanso Mangochi. Tikumbutsirenso za madandaulo. Tidakalandira ndithu madandaulo, koma timafuna tikumbutsire kuti pali ndondomeko yokhazikika imene ikufunika kuti tonse tizitsatira pamene tikupereka madandaulo athu kubwera ku komishoni. Chonde madandaulo tisayike pa Facebook komanso kaya kutumiza pa WhatsApp kaya ndi voice note. Zimenezi ndiye kuti ife tiwerengera kuti sizinafike. Chonde titumizireni mwa ndondomeko. Choyamba zikhale kuti ndizolemba. Complaints must be formally submitted in writing. Ndipo kutumiza titumizireni ku email pa ceo@mek.org.mw kapena mukhoza kukasiya pamanja ofesi kwathu. Tifotokozerenso kuti malingana ndi ndondomeko zimene zinakhazikitsidwa ndi malamulo,
Madandaula pa polling station amayenekera kuti akaperekedwe ku polling station chimodzimodzinso zimene zachitika ku constituency Tale Center zimafunika kuti zikafotokozedwe kumeneko kuti presiding officer alongosole pa polling station komanso CRO kapena tinene kuti constituency tally officer returning officer rather nawonso alongosole ndipo khapokha iwowa ngati sanakwaniritse kupereka mayankho ndi mmene zimafika ku commission zimene zikuchitika ku Tale Center kuno ngati pali madandaulo zimenezo zikhoza kubwera ku commission chifukwa chokuti timafunika tiunikire madandaulo onse pamene tikuwunikiranso zisankho zathu zotsatira zake. Lero commission yaunikira zotsatira zochokera ku madera angapo ndipo tikhala tikufotokozerera zimenezi. Konsolo imodzi imene tinaunikira ndi Nchewu, koma powunikira pathu tinaona kuti kumeneku kunali kusiyana ndi mafigazi makamaka mawerengedwe pa chisankho cha president. Pachifukwa cha chimenechi ntchito imeneyi tayimikira kaye kuti tiunikire bwinobwino kuti kusiyana kumeneku zakhala bwanji ndipo tilongosole. Ndiye pachifukwa cha chimenecho lero sitiulutsa zotsatira zochokera ku Nchewu angakhale kuti commission inalingalira ndithu ndipo zikanakhala kuti zonse zili m'malo mwake ikanakhala mu ndandanda wa tsiku la lero. Mutilole tsopano kuti tifotokozere zotsatira zathu zimene tabwera nazo lero, ndipo choyamba tikamba za ku Karonga Town. Ku Karonga Town Council anthu amene analembetsa mu chisankho ndi 26,702, amene anatuluka kukaponya voti ndi 18,235, imene inali 68.3%. Mavoti osavomerezeka anali 463, imene inali 2.5%. Mavoti ovomerezeka anali 17,772, amene ayenda motere: Dr. Joyce Hilda Banda, People's Party, 269 votes. Tokozani Banda Manyika, Independent, 71 votes. Akwame Bandawe of Anyamata Atsikana Azimai, 101 votes. Dr. Lazarus Makathe Chakwera, MCP, 4,388 votes. Kamuzu Shiwambo of People's Transformation Party, 58 votes. Adil James Chilungo, Independent, 26 votes. Cosmas Felix Chipojola, Independent, 32 votes. Dr. Dalitso Kabambe, UTM, 3,413 votes. Atupele Austin Muluzi, UDF, 182 votes. Professor Arthur Peter Mutarika, Democratic Progressive Party, 8,971 votes. Punziro Mvula, Independent, 11 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo, National Development Party, 120 votes. Dr. Kondwani Nankuma, People's Development Party, 16 votes. Jordan Sauti, Patriotic Citizens Party, 3 votes. Smart Mlumbe Swira, Independent, 5 votes. Miwad Tobias, Independent, 2 votes. Dr. Michael Biswick Usi Ojazake Alibe Mlandu, 104 votes. Zimenezi ndiye zotsatira za ku Karonga Town Council. Tsopano tipite ku Zomba City. Kumeneku amene analembetsa mkaundula wathu wa voti ndi 57,250, ndipo amene anatuluka kukaponya voti
anali 45,185 imene ili 78.9%. Mavoti osavomerezeka 619 imene ili 1.4%. ndipo mavoti ovomerezeka anali 44,566 amene ayenda motere: Dr. Joyce Hilda Banda, People's Party, 326 votes. Thokozani Banda Manyika, Independent, 58 votes. Akwame Bandawe, Anyamata Atsikana Azimai, 49 votes. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Malawi Congress Party, 3,472 votes. Kamuzu Chiwambo, People's Transformation Party, 36 votes. Adil James Chilungo, Independent, 35 votes. Cosmas Felix Chipojola, Independent, 31 votes. Dr. Dalitso Kabambe, UTM, 3,990 votes. Atupele Austin Muluzi, UDF, 738 votes. Professor Arthur Peter Mutarika, Democratic Progressive Party, 35,536 votes. Punziro Mvula, Independent, 51 votes. Frank Tumpale Mwenefumbo, National Development Party, 11 votes. Dr. Kondwani Nankumwa, People's Development Party, 38 votes. Jordan Sauti, Patriotic Citizens Party, 6 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 10 votes. Milward Tobias, Independent, 7 votes. Dr. Michael Biswick Usi Ojazake Alibe Mlandu, 172 votes. Tsopano tipite ku Ntchisi. Konsola ya ku Ntchisi amene analembetsa kaundula wathu wa voti ndi 141,799. Excuse me, ndipo amene anatuluka ukaponya voti ndi 104,757 imene inali 73.9%. Mavoti osavomerezeka analipo 2,923 imene inali 2.8%. Mavoti ovomerezeka anali 101,834 ndipo ayenda motere: Dr. Joyce Hilda Banda, People's Party, 2,006 votes. Thokozani Banda Manyika, Independent, 722 votes. Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimai, 1,593 votes. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, MCP, 81,635 votes. Kamuzu Chiwambo, People's Transformation Party, 553 votes. Adil James Chilungo, Independent, 149 votes. Cosmas Felix Chipojola, Independent, 129 votes. Dr. Dalitso Kabambe, UTM, 2,671 votes. Atupele Austin Muluzi, UDF, 350 votes. Professor Arthur Peter Mutarika, Democratic Progressive Party, 11,365 votes. Punziro Mvula, Independent, 144 votes. Frank Tumpale Mwenefumbo, National Development Party, 89 votes. Dr. Kondwani Nankumwa, People's Development Party, 111 votes. Jordan Sauti, Patriotic Citizens Party, 32 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 38 votes. Milward Tobias, Independent, 50 votes. Dr. Michael Biswick Usi Ojazake Alibe Mlandu, 197 votes. Tipite tsopano ku Salima. Kumeneku amene analembetsa kalembera wathu wa voti analipo 186,585.
ndipo amene anatuluka kukaponya voti yawo anali 128,351 imene inali 68.8%. Mavoti osavomerezeka anali 5,236 imene ili 4.1%. ndipo mavoti ovomerezeka anali 123,115 ndipo ayenda motere: Dr. Joyce Hilda Banda, People's Party, 1,593. Tokozani Banda Manyika, Independent, 720. Akwame Bandawe, Anyamata Atsikana Azimai, 1,291. Dr. Lazarus Makathe Chakwera, Malawi Congress Party, 49,443 votes. Kamuzo Chiwambo, People's Transformation Party, 603 votes. Adil James Chilungo, Independent, 361 votes. Cosmas Felix Chipojola, Independent, 302 votes. Dr. Dalitso Kabambe, UTM, 3,673 votes. Atupele Austin Muluzi, United Democratic Front, 3,220 votes. Professor Arthur Peter Mutarika, Democratic Progressive Party, 60,830 votes. Punziro Mvula, Independent, 291 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo, National Development Party, 106 votes. Dr. Kondwani Nankumwa, People's Development Party, 109 votes. Jordan Sauti, Patriotic Citizens Party, 82 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 61 votes. Milward Tobias, Independent, 54 votes. Dr. Michael Biswick Usi Ojazake Alibe Mulando, 376 votes. Tsopano tipite ku neno. Kumeneku amene analembetsa mkaundula wathu wa voti anali anthu okwana 50,826 ndipo amene anatuluka kudzaponya voti yawo ndi 41,433 imene inali 81.5%. Mavoti osavomerezeka anali 770 imene ili 1.9%, ndipo mavoti ovomerezeka anali 40,663 ndipo ayenda motere: Dr. Joyce Hilda Banda, People's Party, 358 votes. Tokozani Manyika Banda, Independent, 127 votes. Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimai, 127 votes. Dr. Lazarus Makathe Chakwera, Malawi Congress Party, 1,370 votes. Kamuzu Chiwambo, People's Transformation Party, 110 votes. Adil James Chilungo, Independent, 68 votes. Cosmas Felix Chipojola, Independent, 46 votes. Dr. Dalitso Kabambe, UTM, 1,024 votes. Atupele Austin Muluzi, UDF, 544 votes. Professor Arthur Peter Mutarika, Democratic Progressive Party, 36,607 votes. Punziro Mvula, Independent, 95 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo, National Development Party, 39 votes. Dr. Kondwani Nankumwa, People's Development Party, 25 votes. Jordan Sauti, Patriotic Citizens Party, 13 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 11 votes. Milward Tobias, Independent, 11 votes. Dr. Michael Biswick Usi Ojazake Alibe Mulando, 88 votes. Amenewa ndi madera amene takwanitsa kuwunikira lero. Timafuna kuti tidziwitse mtundu wa Malawi
kuti tipitiriza kuwunikira zotsatira zathu kuti tionetsetse kuti chifuniro cha Malawi malinga ndi mmene anaponyera voti chilemekezedwe komanso kuti tikhale tikuwulutsa mu nthawi yake. Mongokumbutsira malingana ndi malamulo tili ndi masiku osapitirira 8 amene lamulo linakhazikitsidwa kuti komishoni iwulutse zotsatira za chisankho cha president. Mu nthawi imeneyi komishoni ikuwunikira zotsatira zathu kuti tionetsetse kuti zonse zili m'malo mwake, kuti tionetsetse kuti zimene tikuwulutsa ndi zolondola komanso tikuchita zonse poyera komanso movomerezeka. Tipitirize kutsimikizira mtundu wa Malawi kuti ifeyo tichita ntchito yathu malinga ndi mmene zikuyenera kukhalira komanso kuti, let me put it this way, the Commission assures all Malawians that no effort will be spared in safeguarding the integrity of the process. Danda lina lililonse kapena funso lina lililonse limene tilandire mu ndondomeko yake ifeyo tilandira ndithu komanso tiwunikira malingana ndi ndondomeko zathu komanso kutsatira malamulo, ndipo chotsatira china chilichonse tichiyang'ana ndi kuchionetsetsa kuti chikhale kuti ndi chimene chikuchokera ku polling station ina iliyonse malinga ndi mmene anthu anaponyera voti yawo. Tikupitiriza kupempha Amalawi tonse komanso anzathu azipani makandidate amene munapikisana nawo komanso tonse amene tikukhudzidwa ndi chisankho ichi kuti chonde tiyeni tipitirize kusunga bata ndi mtendere komanso tiyeni tilemekezane, tisayankhule mokhadzula koma tikhale omangirirana. Ifeyo tipitiriza kugwira ntchito ndithu kuti timalize mu nthawi yake kuti Amalawi onse athe kudziwa kuti kodi chisankho chathu chayenda bwanji. Ndikuthokozeninso nonse chifukwa chakumvetsera kwanu. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri apa mpanda Malawi Electoral Commission monga mwa nthawi zonse pakhala pakuperekedwa mpata kwa atolankhani kuti afunse kumafunso ndikuloleni kuti mubwere kusogolo kuno anzanga atolankhani ngati muli ndi funso. Good evening, Chair. My name is Christina Chiota from Zodiac. I have 5 questions. 2 are going to Malawi Police Service. The rest are going to you, Chair. The questions are bordering on the arrest of 8 MEC officers. So I'll start with the police, the Malawi Police Service. The first question is, have you now formally charged the 8 MEC officers? If yes, what are the charges? If not, why not? It's past 48 hours. Why the delay? People want to know. The second question, since time immemorial, when police officers release statements, they usually release with particulars of the suspects. But of late, and in this case we are talking about, of 8 MEC officers, we haven't heard of that. No particulars have been released. Is there a particular reason to that? Now to you, Chair. As the media, we represent the citizens. So this question is coming from the citizens, the Malawians. How are you feeling following the arrest of your officers? Are you worried? Are you concerned that these officers tried to tarnish the image of MEC, which is contrary to the expectation of MEC? And the second one, is on what is the status of these 8 MEC officers? Is MEC going to
provide legal representation to them? And the last one, what is happening inside to check the extent of the problem? What are you doing? That is if that problem is indeed there. Thank you very much. Zikomo kwambiri chair, ine ndi Austin Katunga kuchokera ku Mzati Radio and TV. Ndi mafunso atatu. Funso langa loyambirira ndilokhudza zomwe wafotokoza kuti mwayimitsa kaye zotsatira za kuntcheu chifukwa choti manambala ake ndithu akusiyana. Timangofuna kumvetsetsa kuti kusiyana kumeneku kuli pati, kukubwera motani, komanso zikutengereni nthawi yotani pofuna kuonetsetsa kuti chilichonse kumeneku chili m'malo mwake. Nkhani yachiwiri ndiyokhudza masanawo kunali msonkhano wa atolankhani omwe unakonzedwa ndithu ndi chipani cha United Democratic Front UDF. So kumeneku Alex Kalula amene ndi running mate anakambapo kuti mdziko muno akuti muli syndicate yobera chisankho mwaukadaulo, ndipo pakadali pano akuti zachita kuonekeratu pamene syndicate imene yagwiritsanso ntchito mamonita achipani pobera zisankho zimenezi. Timangofuna kudziwa kuchokera ku bungwe la MEC kuti mungathe kuyankhulapo zotani akuti syndicate itu iliko ndithu yobera chisankho. Mukudziwa izi? Ngati mukudziwa mukuchitapo zotani pa nkhani imeneyi? Nkhani yotsirizira, funso lotsirizira ni nkhani yokhudza security. Security imeneyi kwambiri tikukamba nkhani ya amene akupitisana nawo. Tikuzindikira kuti zikakhala kuti mwina 50+1 yalephereka mulingana ndi malamulo. Tinamva kuti anthu awiri amene ndithu number 1 komanso number 2 azapatsidwa chitetezo chowonjezera, koma timangofuna kudziwa ngati pano kuti mwina pamakhala provision ina iliyonse tingoyesezera mwina kwa anthu awiri amene ali kuyambirira kamene akupikisana kuyambirira number 1 komanso 2, kuti mwina pali malamulo apaderadera amene mmatha ndithu kuwapatsa chitetezo kapena ngati ali mchitetezo mwina kuwawonjezera chitetezo chimenecho. Zikomo. Zimwanga ndi Kenneth Kondiwa kuchokera ku Ndilande FM. Ndimangofuna tidziwe za madando amene mukuti mukulandira, kuti kodi mukuthana nawo motani kupangira kuti kutsogoloko sizatheka kuti madando amenewa akutengereni bungwe lanu anthu ku koti, mukuthana nawo kuti mukumalizana nawo bwinobwino. Komanso mmene wanena zangayo kunali ndithu atolankhani anayitanidwa ndi UDF. Ndi mangofuna tidziwe kuti kumeneku amadandaula nawonso akuti akulemberani kalata ya madando. Timangofuna tidziwe kuti kodi kalata imeneyi yakufikani? Chair ine Johannes Momba, TVN Radio komanso television. Mafunso awiri, funso yambirira muna just extension ku nzangayo nkhani yokuza ma complaints nena kuti kufika panopa in terms of mene mupangira hando kapena kuchita madandaulo amenewo, chifukwa kunena kuti mwina nthawi mukulengeza koma mwina nkhani yokuza madando mukuchita bwanji in terms of handling madando ngati amenewo kuti isapang compromise integrity ya chisankho. Chachiwiri, chair mwina simukudziwa kunjako mudapangisa msonkhano wa atolankhani dzulo, ambiri anakuyamikirani kuti I think khangati ikusongola. Ndimafuna ndifunse kuti chambirira kukuyamikirani panopa, are you surprised? Komanso what does it mean? Thank you. Thank you so much, Chair. I would request maybe that you consider responding to the questions, then we come again in the second round. Thank you. Zikomo kwambiri Sangwani, komanso ndithokoze nyumba yonse chifukwa cha mafunso. Ndiyankha mafunso amene abwera kumeki, koma panali mafunso linali ngati limodzi koma ndi masabu pati pomwepo. Ndiye ndizapempha Madam Yolam kuti mutiyankhireko zokhudza
ku polisi. Madam Christina Chota, choyambirira mongokumbutsira kuti the commission works within the framework of the law, and in that framework paliso magawo ena amene amafotokoza kuti meki ilemekeze choyambirira constitution komanso malamulo amene anakhazikitsidwa mdziko muno. Lamulo lina limene lilipo ndi logawa ntchito ya meki ndikuyang'anira za zisankho pamene nkhani za chitetezo komanso zina zotero zili ku polisi. Ndiye pamene munthu apolisi amunyamula on suspicion of having committed an offense that is within the purview of the Malawi Police Service, kwa ife is to respect that and wait for the due process to take its course. Malawi Electoral Commission does not offer legal representation. Ndiye kuti amene the employees amene anyamulidwa, it is up to them to find their own legal representation. Mundilole kuti ndiyankhe motero. However, let me be quick to say munthu akamunyamula amakhala kuti pali ma allegations and they are innocent until proven guilty, and tingonena kuti ifeyo who allow the due process to take its course. Kunzati Austin Katunda tinafotokoza mu statement kuti panali ma discrepancies in tallying of the results za ku Nchewu, I beg your pardon, Nchewu District Council, ndipo tayimitsa the process of determination ya ma results, koma ntchito yonseyi ikufunikabe kuti igwirike within the 8 days that we have to determine the presidential results. Ndiye ndikutsimikizireni kuti pamene tikuwunikira, we are still mindful of the limitation of time that we have. Ndipo ifeyo tichita china chilichonse kuti kuwunikira kwathu tikhale titamaliza ikamafika kuti 8 days ikutha, chifukwa chokuti we need to announce to the nation kuti kodi kuntchewu zotsatira zili motani. Mwafotokoza kuti kunali UDF anachita press conference, ndipo afotokoza kuti ma monitor anagwiritsidwa ntchito kuti abere zisankho. Ndiyankhe motere, mukakumbukira statement yathu takhala tikufotokoza kuti ngati pali madandaulo amayenekera kuti abwere formally, and certainly not through a press conference, certainly not through any other medium other than a formal complaint. Mundilola kuti ndiphatikize ndifunso limene linabwera, I believe it was there on the FM. Talandira complaint yochokera ku UDF, ndipo imene tikuwunikira. As far as my memory serves me, panalibepo nkhani yokuti ma monitors agwiritsidwa ntchito kuti abere zisankho. Should we receive that complaint, we are going to look at it in the same manner imene tikuyang'anira ma complaint ena aliwonse. Mwafunsako za security kwa ma presidential candidate, kwinako munaziyankha nokha malinga ndi mmene alili malamulo. Security imaperekedwa to presidential candidate pamene zotsatira zachisankho zaulutsidwa, ndipo papezeka kuti palibe candidate amene wapeza 50% plus 1, ndipo ifeyo ngati ameki talengezetsa kuti kufunika kukhalenso chisankho china kapene tinene kuti runoff. In the event there is a runoff, the law expressly provides kuti ma candidate 1 ndi number 2 amene apikisane pa chisankho
cha runoff ndi amene amapatsidwa chitetezo with the state security agencies. Ngati chili chisankho ngati chimene takhala nachochi, madandaulo ena amene amadandaula kuti makandidate ena amapereka ma handout. Tinafotokoza kuti madandaulo amenewa amene akupita kwa registrar of political parties, ndipo tinawunikira iwo amene anadandaula kuti akapereke madandaulo koyenerera. Ndi fotokozerenso mophatikizira, I think munafunsanso it was another person masindinalembe dzina, kuti kodi madandaulo tichita nawo bwanji pamene tikufunikira kuti tiulutse zisankho. The obligation on the part of the commission is tisanaulutse zotsatira tikufunika kuti tipange resolve all complaints, and that is why we keep reminding everyone to submit their complaints. Cholinga ndicho kuti madandaulo onsewa tiawunikire kuti likamafika tsiku limene tikunena kuti zotsatira zathu ndi izi, tikhale kuti madandaulo onse taawunikira ndipo ma solution tapereka. Koma ndifotokozerenso kunena kuti ifeyo tikakhala kuti talandira dandaulo ndipo tapereka yankho lathu, koma amene anadandaulawo ngati sanakhutire ndi yankho limene tapereka, ali ndi ufulu pa malamulo kupita ku khoti kukafotokoza kuti tinali dandaulo ili tinakapereka ku commission, koma amene atiyankhira sitinakhutire, ndipo khoti limayawunikiranso nkhani imeneyo. In other words, if we receive a complaint, we resolve it, but the complainant is not satisfied, the law provides an avenue for them to petition the High Court to consider the matter again. Zikomo kwambiri, ndipemphe Madam Yolam. Thank you very much, Chair and the House. I have two questions from Zodiac, though they are related. Yoyambirirayo akufusa zama suspects. As reported yesterday, we arrested these people yesterday in the afternoon. As we speak, we are within the 48 hours, so there's no worry for them. Tikanalima 48 hours yomwe ija sinathe chifukwa choti anthu wanagwidwa madzulo in the afternoon. Yachiwiriyo akuti no particulars of the 8 suspects were mentioned in our press release. It was deliberate because we don't want to jeopardize our investigations. We would rather keep their names safe and undisclosed. Thank you, Chair. Thank you, Honorable Chairperson. You allow me to take the last set of the questions. Sikwambili, Madam Chair, dzina langa ndine Brino Foster, mudzi wa radio station. Ndimafuna ndidziwe pa ndondomeko yakavotedwe ija pamakhala maina pa malo ovotera. Mwachitsanzo ngati panalembedwa anthu 6, ndiye kulipo kuthekera anthu amene akugwira ntchito zothandizira kuchokera ku madera ena, mwachitsanzo apolisi komanso ena.
nambala imene ijayo anthu amene ajakalowa pamene paja ingabalase bwanji ndi figa imene yoti inalembedwa pamene paja komanso mmashini muja kwa munthu amene wabwera pamalo paja woti wakavota kuchokera kwina kwake system imafotokoza chani pamalo pamene paja. Zikomo kwambiri Madam Chair. Thank you, Madam Chair. My names are Ruth Dawood from Angaliba. My questions are, in regards to the case of Ncheu, which you say is undergoing investigation of the figures, will there be a conduct of post-election audits to verify the results and its accuracy? Or rather, what criteria will be used to evaluate these expositions? Thirdly, are there any external influences or biases that perhaps are impacting these outcomes? Can you also guarantee the transparency of the election results when there are allegations of inaccuracies in districts like in Ncheu? And my last question goes to the IG. Relating to the officials that were arrested, and up to date, we still haven't received any information pertaining this case in regards, though, to the 48 hours. But are you by any chance undergoing any external pressure that is resulting to this silence? Thank you. Zikomo Madam Chair, dzina langa ndi Blessings Bomati kuchokera ku wireless ya Timven komanso kanema wa Timven. Funso langa ndi limodzi, sindikudziwa ngati commission yanu ikudziwa kwa nkhani yakuti namwino wina amene anali woyang'anira zisankho pa Nkhate polling station amafuna kuzipha. Nkhani yake kuti sanayendetse bwino zisankho kumeneko mboma la Chikwawa, yomwe ikufana naso ndi nkhani imene inachitika mtsiku la dzulo ngati sindikuwawitsa kumeneko ndi ku constituency ya Nkhoma kutinso amafuna kuzipha. Ndimafuna kudziwa bwinobwino ngati mukudziwa nkhani imeneyi, komanso kuti kodi chochititsa nchani chifukwa anthu kunjaku ali m'mafunso nkhani imene ripoti likumabwerera polisi kuti sanakhutire ndi mmene akuyendetsera chisankho, kodi ino ndi mmene mwazimvera, komanso kunena kuti nkhani ngati zimenezi zopereka mafunso chonchi, kodi mukamawatumiza kuti akagwire ntchito zimenezo mumathandiza motani maphunziro awo maka ku nkhani yakaganizidwe ka ngwiro? Zikomo. Zina langa ndine Robert Loka, mtolankhani wa ku Mich FM. Madam Chair, ndikukumbukira bwinobwino kuti masiku apitawo mudazayankhulapo pa nkhani yokhuzana ma presidential candidates ena komanso zipani zina zomwe zimanena kuti zikusogola pa chisankho chimenechi kutengera ma results osasimikizika. Commission yanu mudazafotokozapo mowapempha kuti asapange zinthu ngati zimenezo. Komano pano kuchitikaso zinthu zina pamene taona ma presidential candidates ena avomereza kuti agonja pa chisankhozi ngakhale kuti commission sinalengeze zosatira zosimikizika. So ndimangofuna ndingomva comment kuchokera ku commission pa zimene zikuchitika zikuti pali ma candidates ena avomereza kugonja ngakhale kuti commission sinalengeze opambana. Kulengeza opambanako ndi kuzitanthauzaso kuti kulengezaso ogonja. Zikomo. Madam Chair, ndine Damiano Kalajira kuchokera kudowa FM. Kunjaku Malawi akudandaula maka panthawi imene mukumapereka ma updates. Akunena kuti mukumapereka ma updates anthu ambiri atagona. Nde nkhawa imene timafuna tifunsena kuti mukhoza kuwathandiza motani. Kodi ndizotheka mwina kumabwera nthawi yabwino yoti anthu ambiri adakali asanagone kuti mwina nawonso azitha kusatira nawo bwino? Zikomo kwambiri.
Chair, tinanga ndi Robson Patson, ndimagwira ndi wireless ya Channel 4 Nations komanso TV. Chair, dzulo kunabwera galimoto yonyamula zipangizo zanu zochokera ku Chitipa, koma itafika pa Njava inachedwa kutsitsa katundu. Kufufuza kwathu malinga ndi sosi wathu amene anatiuza kuti munayiwala ka box kameneka kunena kwawo amati ndi EMD. Ndimafuna mutsimikizire ngati izi zinachitika, akuti kameneka munayiwala muzinda wa Mzuzu koma galimoto ndi ya ku Chitipa. Ndimafuna ndimvetsetse kuti ngati kana munayiwaladi chinachitika ndi chani, komanso tamvetsedwa kuti katundu amene munayiwalayo anabwera pa galimoto yayokha kuchoka muzinda wa Mzuzu. Sekilire yake inali yotani kudzafika kuno, komanso ngati inalidi EMD popeza nkhani zokhudza security zikukhala ngati zikupereka mpungwepungwe muno, kanali ndi masilu bwinobwino. Zikomo kwambiri Chair. Thank you so much, Chair. I will request that you respond to the questions. Thank you. Zikomo kwambiri ndiambire Foster. Zoonadi in our protocols and imene tinakhala tikufotokozerera, and it's public knowledge. Voter registration statistics yathu tinafotokozerera, and it's on our website. Komanso polling station ina iliyonse ili ndi chiwerengero chake. Koma mukakumbukira kuti sometime in August Parliament passed an amendment to lamulo lathu loyendetsera chisankho cha president, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala, kuti ipereke mphamvu to the commission to issue authority to vote elsewhere ku anthu amene amagwira ntchito za chisankho tsiku loponya voti, komanso anzathu achitetezo, kuonjezeraponso mamonita azipani. Tinabwera pamaso pa mtundu wa Malawi ndikufotokozerera kuti potsatira lamulo limeneli takhazikitsa njira kudzera mu form 29 imene iwo amene atumidwa kuti akagwire ntchito kumene sanalembetsere they will be applying for authority to vote elsewhere. Ndipo tinafotokozanso kuti fomu imeneyi ndiyo kuti tithandizire kuti tithe kulondoloza kuti amene waponya voti potsatira chilolezo chimenechi ndi ndani. Fomu imeneyi ikutithandizira kuti tidziwe kuti tiyerekeze pakanakhala kuti pali BICC polling station panalembetsa anthu 600, koma amene aponya voti ndi anthu 618. Ndiye kuti anthu 18 iwo achokera kuti. Ndiye kuti tikayang'ana form 29 ija kuti tithandizire kufotokozerera kuti zatheka bwanji kuti pamalo apa anthu amene aponya voti ndi oposa amene analembetsera pamalo pamenepa. Kusonyeza kuti tili ndi ma form 29 amenewa amene atithandizire to account for munthu wina aliyense amene anakaponyera voti kumalo kumene sanalembetsere. David kuchokera ku Ngaliba tafotokoza ndithu kuti nkhani yako ntchewu tikuunikira kuti tilondoloze kuti kodi kusiyana kwa mafiga amenewa zachokera pati. Ndipo sorry Daud, not David, beg your pardon Daud. Tikamaliza zonse tikamazafotokozera zazotsatira zakuntchewu tizafotokozanso kuti zimene tinapeza mukafukufuku wathu ndi zotani. The commission continues to be transparent mu ma processes athu ena onse.
komanso mukaona the design of the law inakhazikitsidwa motero kuti tizitha kuyenda limodzi ndi ma stakeholders and pa nkhani ya the actual electoral activities nkuona timakhala ndi mamonita kuti nawonso athe kuonerera kuti zikuyenda bwanji. And pa polling mukakumbukira timatsindika ndithu komanso kulimbikitsa anzathu azipani komanso ma independent candidate kuti atumize mamonita kuti akakhale pa polling station akaonerere mmene zisankho zikuyendera, kuwerengera mmene kuyendera komanso kuonkhetsera komanso kuonjezera apo amapatsidwa copies of the result sheets. Zonsezi is to guarantee one the credibility of the process komanso just to ensure transparent processes. Ndikukhulupirira kuti mwina tikatero funso lanu takuyankhani. Ku Timven mwakamba nkhani za ku Khate police station kumeneku sitinalandire ripoti ina iliyonse, tikalandira ndekuti tikhala tikufotokozerera. Ku Midge FM mwafotokoza kuti alipo ena amene akuvomereza kuti iwo sanapambane. Tinene kuti kuvomereza kuti munthu sanapambane kapena conceding defeat ndi ufulu umene candidate ali nawo, ndipo commission simamuletsa munthu. Tikumbukire kuti ma candidate onse anali ndi ma monitors pa polling station, ndipo ma monitors amatha kuona kuti chisankhochi chikuyenda bwanji, ndipo anapatsidwa makope za ma result sheet kusonyeza kuti ma candidate iwo aona mwina mmene zayendera, ndipo ndi ufulu wawo kuchita chisankho chodikirira kuti commission iulutse official results kapena iwo angonena kuti iwowo avomereza mmene zikuonekera. Uwu ndi ufulu wawo, koma the commission ndi imene imafotokozerera official results, ndipo monga tayambira tipitiriza kutero mpaka kumalizira. Dowa FM tikumabwera mwina nthawi yooneka ngati yochepa, koma kulingalira kwathu kunaliko kuti mwina tiziganizirako makhonsolo angapo kuti tikamabwera tikhale ndi zotsatira zogwirika, osati kungobwera ndi zotsatira za khonsolo imodzi. Choncho kubwera kwathu usiku ndiko kuti mwina tikhale ndi nthawi yokwanira kuti tionekere ndithu zotsatira kuchokera makhonsolo angapo, ndi chifukwa chake tikubwera motero. Kwa iwo amene angakhale kuti mwina agona tikumvetsetsa, koma ndikukhulupirira kuti anzathu a nyumba zoulutsa mawu akumakhala kuchita replay zimenezi in the course of the day, komanso tikumakhala ndi dashboard yathu imene ikumaonetsera kuti zimene taulutsa zili motani. Anzathu aku channel for all nations munafunsa za EMD, timafuna tifotokoze choyamba kuti CMD koma inali biometric voter verification device, kamakina kaja timagwiritsira kuzindikira anthu pa tsiku loponya voti, ndipo kameneka sikuti kanayiwalika koma mwangozi anatsekera limodzi mu ballot box, ndipo zimenezi zinabwera limodzi ndi a polisi, sikuti zinangobwera pazokha. Komanso katundu wathu akamabwera sikuti tikumalandirira kuseri, tikumalandirira momono ndithu aliyense akuona. Granted katundu wina akumafika usiku malinga ndi mmene ananyamukira, koma ndondomeko zathu ndizokuti katundu akamanyamuka kumene aliko ma monitors akumakhala kuti akuona komanso adziwitsidwa, komanso munjiramo akuyenda ndi achitetezo
komanso akabwera muno ndikuja timachita kulengezera kuti talandira chakuti anthu ndikumasuzumira ndithu ndikuona kuti kwabwera zotani. Zikomo kwambiri. Mundilole amayi ndi abambo pamene tafika pano, choyamba kuti ndikuthokozeni nonse makamaka amene muli nyumba muno chifukwa chakufika kwanu komanso kudikira tsiku lonse kuti tibwere ndi zotsatira zathu zina kuchokera m'madera amene tawunikira tsiku la lero. Chimodzimodzi nonse amene mukumveranso pa wailesi kuonera pakanema komanso kudzera masamba mchezo kuno ku Malawi komanso mayiko akunja, tikuthokozeni pa chifukwa cha chimenechi. Ifeyo tipitiriza kugwira ntchito yowunikira zotsatira zathu ndipo tikhala tikumaulutsa ndime imene takwaniritsa. Chonde tiyeni tipitirire kusunga bata ndi mtendere monga takhala tikuchitira kuti timangirire umodzi wa dziko lathu. Ambuye akudalitseni nonse. Usiku wabwino. Zomwe kwambiri tinayamba ndi pemphero ndi titsekerenso ndi pemphero ndi omwe aja anapemphera aja abwerenso. Tipemphere. Tikuthokozana Ambuye chifukwa chokhala nafe mu press briefing yathu. Pamene tikumaliza tikupemphera kuti bata ndi mtendere zikakhale ndi ife komanso kuti china chilichonse chikayende bwino. Tikupemphera kuti mukapereka nzeru ndi luntha pa nthawi imene tikukapitiriza zokhudzana ndi chisankho ichi mpaka tikamalize. Mu dzina la Yesu Khristu tapemphera ndi kuyamika. Amen. Kwambiri ndi pemphe kuti oyamba otuluka akhale ma commissioners athu komanso IG ndi Major General ndi timu yanu, please. Thank you.